TBC atau tuberkulosis yang juga dikenal dengan TB adalah penyakit paru akibat kuman Mycobacterium tuberculosis. Indonesia adalah negara kedua penderita TB terbanyak. Di Indonesia terdapat 842.000 kasus baru, Jawa Timur menembus angka 15.000, Malang menduduki posisi 4 terbesar di Jawa Timur dengan jumlah kasus sebesar 1.385 kasus. Penularan kuman TBC terjadi melalui droplet, percikan air ludah yang keluar saat pasien TBC batuk, bersin, tertawa, atau berbicara. Kuman TBC tersebut selanjutnya akan terhirup oleh orang yang berada di dekat pasien tersebut. Berikut adalah cara penyebaran dari tuberkulosis, yaitu ketika penderita itu batuk ataupun bersin akan mengeluarkan droplet. Kemudian droplet tersebut akan terhirup oleh orang lain, kemudian masuk ke paru-paru, dan kemudian akan menyebar ke seluruh tubuh. Berikut adalah droplet yang mengandung Mycobacterium tuberculosis. Partikel ini berukuran 1-5 mikron, mengandung 1000-400 bacillus. Droplet tersebut disemburkan dari penderita, terus menyebar ke udara. Bakteri Mycobacterium tuberculosis tersebut dapat bertahan beberapa jam di udara, kemudian masuk melalui organ pernafasan dari orang lain, seperti pada gambaran berikut, kemudian masuk ke dalam paru-paru. Oleh karena itu, perhatikanlah etika batuk yang benar berikut ini. Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Mari hidup sehat dan hentikan penyebaran TBC. Mari wujudkan Indonesia bebas TB tahun 2050.